Ni yadra, ni yadra, ni yadra vinaka. Yadra vinaka Chelsea, yadra vinaka, ni yadra vinaka kece na veiwekani ni sema voli tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Ei, me ra walesi turaga Beci na sere ka tarava me qai nanumi ga kina ira kece sara na boys. Cakacaka tiko vua na timi ni Lau Brothers, me nanumi tu ga ena Australia. Vunidrala boy. Ia, ia, au tale tu ni nodaru a serekali namaki ena mataka vinaka edaidai. Nomu serekali namaki, veimama ni 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka ena vakatawa. Vakoto mai nomu serekali me mai wiliki yani ena Facebook page se email ki vei maria@vtfm.com.fj. Viti FM, e kamica qai kaci. Ia dina sara na Viti FM, e kamica qai kaci tu ga na veimataka taucoko sara ni laki vo toka e 16 na miniti me 10 na kaloko. Ni yadra, ni yadra vinaka na veiwekani ni sema voli tiko mai ena monalivaliva se na Facebook kei na YouTube live ni Viti FM ena vuku ni kena rogoci tiko, rogoci saravi live tale ga na nodaru serekali namaki ka o ni dau nanamaki tiko kina ena veimataka taucoko sara Moniti ki na Vakaraubuka. Vaya tale tiko ga yani vei kemuni kece sara wekada ni sema voli tiko mai na biau livaliva, 92.2 na FM ena mataka vinaka edaidai. Ka nuitaki ni marautaki tu na kena qaravi tu na itavi ena siga vinaka nikua. E totoka vakaoti tu o Adi Matanisiga ni da rai tu yani tuba na kena serau tu mai, ka matadredredre vinaka tu mai vei keda ena mataka vinaka nikua. Ni yadra, ni yadra vinaka tale ga na veiwekani ni sema voli tiko mai ena monalivaliva. Filipe Waqata, yadra vinaka, sema sara tiko mai Broadway, Sydney, cola vinaka vei kemudou na sema voli tiko mai Mulomulo mai Nadi. Miliana, yadra, e Peli Koroi, Naviqele, Nabuka-i-levu, Kadavu, sa dina, yadra vinaka, dou yadra vinaka, ni yadra vinaka kece sara na veiwekani ni dou vata voli tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Nodaru serekali namaki, kena iulutaga tiko na noqu mataniciva. Talanoa ni noqu veidomoni au kerea meu serelaka yani. Na dodomo au curuma e a sega, sega sara ni bau namaki. 2016 noqu bula galili me sa na mai yalani. Qoroi kina na Kalou ni tawa kilai na ituvatuva mai lagi. Dodomo au a raitayaloyalotaka tu ga ena dua na gauna. Edaidai na kena buawa, sa vaka me seyavu yani vakamalua. Noqu a vatavataira lago kece au a taura dei toka ena vakabauta, se na tagane sara beka mai vei me tekivu e au tu nikua. Sa dina ni noda veimataka e tawa kilai sega ni da raica. Niu sui ni sarisari sokotaki vakayawa ena wasa Pasifika. Vanuatu na vanua e vunitaki koto kina noqu mataniciva, matanisiga vou e noqu bula, noqu daulomani sa basika. 2016 na yabaki meu gadi tu yani ki Suva. Tapu City ena ikava ni tabavale meu sa vakusakusa. Sa gauna tu ni vakasigalevu meu dabe sobu vakamalua, dreti au sara niu raica ni ko dagavi au tu mai vakadua. Tava iyaya na yaloqu niu drau a muri mai ka dabe e yasaqu. Au nuiqawaqawa vakalevu ka vaka e rere na lomaqu. Nomu itokani voli na noqu turaga naita mai Kadavu, ko sega tale ni veivutuni ni ko sa taroga na lomaqu. Veitalanoa sa tomani kau siqema ni drau lesu mai valagi. Sega niu vakatitiqataka ena totoka tu ni sulu e tokari. Naba ni talevoni sa tauri me semata na veidinadinati, sega wale ni tilomi vinaka na vakasigalevu e vakarautaki. Au lesu ki vale e veiciciyaki tu ga na noqu vakasama. Ko qiriti au mai ena yakavi me daru sota tale mada. Otela ena Holiday Inn kei na vakayakavi e sa daumaka ki nomudrau icili voli ena gade lekaleka au mai sotava. Ki Ositerelia me sa mua lesu tu na nomudrau igolegole. Vakatitiqa voli na yaloqu ena noda vuravura bolebole. Ko tataunaka vei au nodaru veikilai me kua ni tini dole. Au yalataka ena veiwali noqu liku sa isema ni nomu sote. Na qiri e tawa cegu ena veisiga mai vei iko isa Kabani. Ko vakalasuya na nuiqawaqawa ni daru tu veiyawaki. Kuria tu na iloloma i au e vakau mai e veivakurabuitaki, sa ivakadei tu ki utoqu ni sa dina sara na noqu lomani. Valentine's Day ena 2018 sa dau namaki. Dua na iloloma ivola au ciqoma totoka ka qai ukutaki. Ni wilika au mai luluvu, na vakanananu e veiciriaki, ko taroga ke rawa me watimu se nomu sui ni sarisari. Nomu taro isa Kabani au na sega ni mai vakawalena. Ko noqu mataniciva uasivi kunei ga e Viti mai na seda. Nomu senikau mo mai betia ni sa dreu tu na kena leba, ka ni rau a soqova ga na loa na waqa kece ga e bera. Noqu isau ni vola ko ciqoma sa vu ni reki e nomu bula. Ka vaka ga ni o raica na kemu vudi ni dreu toka e vuna. Au kurabui ena irogo ni sa vakarau tu na tikite ni vuka. Ositerelia meu toso, e dei ga au na yaco kina ki Burotukula. Tukutuku mata ni davui kau kidroa ena kena irogorogo. Ni ko lakovi au sara ga mai Viti niu se ia tiko na vakasosolo. Ko cata meu lako taudua yani se meu galili tu ena vodo, sa dina ni bau na kuro ena bau vata kei na kena isogo. Urban e Serene au na mai a noqu vale beka tu nikua. Nomu veiqaravi e sa daumaka ka mai a coka i drauna. Nomu yaloyalo vinaka sa kena idivi tu ni nomu bula. Au na dagava me dromu vata ga na kalokalo kei na vula. Serekali mo vosota, Waqa Leighton Ford, noqu daulomani. Vanuatu au na soli bula kina yacova niu laki kacikaci ni cagi. Vinaka vakaniu na nomu bula, rui totoka, uasivi ka lagilagi, au vakalasuya ni dau caudre ga ke voleka na buka e dau lavi. Serekali sa mai oti e noqu veivosoti raraba tu ki noda. Na italanoa ni noqu veidomoni au sega ni dau kinoca. Kau nuidei mo dau wasea tu me ivakavuvuli dei toka, vakamuduo ki na kacau ni gau ena kena itoqai na ivola. Ia na noda serekali ena siga vinaka nikua, totoka vakaoti ka toqa toka vei keda o kacau ni gau. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema voli tiko mai, ke tiko na taledi ni buli serekali, kakua ni vakaweleweletaka, biuta mai ena 231 Waimanu Road, se email taka mai ena mariasolomone@vtfm.com.fj. Ni yadra vinaka na veiwekani kece sara ni sema voli tiko mai ena monalivaliva, namaka tale tiko mai ena siga vata oqo, gauna vata oqo, ena siga ni mataka na nodaru serekali namaki. Ia ni bula, ni bula vinaka kece sara na veiwekani ni dau vata voli toka mai ena mataka vinaka nikua. Kini Joji Vale Tabua, yadra vinaka, tarai Vini Lutu na siga, dou yadra vinaka na sema voli toka mai Australia ena mataka vinaka edaidai. Rabuli FJ, sema tiko mai na BSP Live ena mataka vinaka nikua, vakanuinui vinaka levu tiko ena kena qaravi toka na itavi, na vakalevu na sema voli tiko mai ena mataka vinaka edaidai. Ena vuku ni nodaru rogoca vata toka na nodaru serekali namaki. Mataka